Аслахәаа ргәымшәара здыруаз иџьеимшьар ҟалом рыгәаӷьра. Аашәҭ ӡыхь нхоз ақыҭаҿы иаԥсыуааз ҩышәҭӡа ракәын. Қырҭтәыла ихҵәаны Аԥсныҟа иааргаз ргәылацәа рчарҳәара иахҟьаны еиҭахҵәара рықәшәеит, амала аҵыхәтәаны зқьы гәнаҳа рыманы рыԥсадгьыл ахь ицеит. Ақырҭуа шовинизм аидеологцәагьы рџьабаа бжьаӡит. 1992–93 шықәсқәа рзы, шамахамзар, Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵоз ахҳәаақәа зегьы рҿы иуԥылон Маркәыла Баслахә. Ацәаҳәаҿы амца шоура ӷәӷәан, аӷа Тҟәарчалҟа дыбжьҟьарц иҽԥишәон, аха ҳаибашьцәа рхы иеигӡомызт, аҭынч уааԥсырагьы, аҭынчра ԥхыӡынгьы рбомызт. Ирхыргаз аиҭаҳәара зегьы ирзымариам. Хәышықәсеи фышықәсеи зхыҵуаз, зан дзыԥхаз ахәыҷқәа, ма жәа-кәыбак дәылызгаз абырг дызлоужьозеи? Ҳаршаҭон, ҩажәак иадамзаргьы ҳәа ҳанрыдгылалак, Мыркәылааи Баслахәааи аибашьра анцоз. У нас была большая семья, нас было семь детей. Мать, отец, девять человек нас было. И родители здесь задержались. Вы жили где? Где они задержались? В Меркуле. Ну вот на чьей фабрике, где мы живём, вот там вот, сейчас уже мы там живём, там задержались, и потом приходили домой, машину там забирать, этот, и стреляли, и потом их мучили, забрали, их тоже заперли там где-то, потом кое-как их отпустили, потом мой брат обменял их на других и перевёл уже их туда, забрал, в Меркулу. Они были в Акваске, находились, там у меня братья живут двоюродные, там находились. А потом оттуда они, сестра заболела очень сильно, и они решили, брат отправит их на вертолёте. В Гудауту. Да, в Гудауту. И это несколько раз, это было 14 декабря. Она несколько раз выходила, но всё равно он хотел, конечно, чтобы отправить их и силой, короче, насильно всё равно отправил. Ну, он отправил маму и двух сестёр. Маму и моих двух сестёр, Аллочка, ей было 40 лет. Младшая сестра была, Чкадова Роза, ей было 38 лет. А мама? Мама был 64, 65, вот так. Она Цвейба Нателла Хуршитовна. Ну вот они уехали, но потом это трагедия. С вертолётом. Потом 19 дней не прошло, и так брат остался здесь, младший. Ему было 24 года, он в Акваске находился, и самолёты когда пошли бомбить эту деревню. Ну, грузинские самолёты. Да, бомбили. Грузинские бомбили село Акваске, и с ним дети игрались, а он детей, дверь открыл, детей отправил всех, и хотел уже сам идти. Куда? Первый. Куда идти? Они шли, у них были блиндажи какие-то сделаны, в окопы шли. И он тоже дверь открыл, хотел выйти, и первый осколок ему попал. Это было 3 января. И он тоже погиб прямо в сердце, и он на месте сразу был. Ему 24 года было. Да, он уже армию отслужил, пришёл просто. Братья старались его оберегать. И звали его как? Тимур звали. Тимур его звали. Да, он только армию закончил. Тимур Чкадов. Да, очень было тяжело пережить, конечно, но потом братья уехали туда, думали, опознают, но не смогли опознать. Там в Гудаутах тела. Другой брат на барже или как там, не знаю, они приехали сюда. На Восточный фронт. Да, на Восточный фронт, он сюда уже вернулся и здесь. И потом его тоже ранили 15 сентября, он получил сильное ранение. Он инвалидом остался у меня. Ещё у меня старший брат есть, Чкадов Черкез, но мы его Черкезом называем. Так по имени его никто не знает. И вот сейчас я живу в Меркулах, с братом живу. Там рядом братья. То есть вы не опознали своих сестёр и маму? Нет, мы не могли. Нет, нет, нет. Они не смогли, уже захоронили их, а потом уже просто сделали здесь памятники, им оттуда землю принесли, и всё. Мы не опознали, мы и не могли их опознать. Там невозможно было и опознать. И страшно было, и вот когда брата ранили, там таких ребят, таких детей привозили, молодых, сожжённых, таких раненых привозили без рук, без ног. Ну, это было очень страшное зрелище смотреть. Вот гибель части вашей семьи, в общем-то, в вертолёте повлияла вот на ваших братьев, которые воевали потом? Конечно, всё равно они продолжали воевать. Как не повлияло? Мне старший брат, он до сих пор вот как будто себя винит, что вот насильно вот отправил. Вот. Ну, это так, наверное, должно было случиться. Ну, а вот как вы думаете, одинаково грузины, да, вот оккупанты, они относились к мирному населению и к бойцам нашим? Они были озверевшие все. Они были просто... Им всё равно была человеческая жизнь. Аибашьра анцоз, баба атрактор сақәтәан, ахәыҷқәа, аҳәса еилагьежьуа царҭа рымамкәа афабрика иқәхеит. Патук зхы иахәоз атрактор иақәыртәаны Тҟәарчалҟа иганыжьны саауан, санааилак, амхы иалазы уа аӡә дырхәит, уа аӡә дыршьит рҳәон, урҭ срылаланы ишьҭыхны исыман сцон. Маҷҩы иҭахым, баба, Буау ахаҵа бзиак дшиуаз сара дашьит. Ахәыҷқәа ирфо рымамкәа еилахеит, аподвал иҵахеит ажәлар, царҭа рмоуа иқәхеит. Арахь иҟаз авозможность, свет ыҟамызт, ирфо ыҟамызт, иржәуа ыҟамызт, ажәлар еиханы, иахьа бригадак аан афатә аагон, уаҵәы бригадак афатә ааго, абас мацара рыԥсы цәгьала гәаҟла еиқәырхо ҳауан. Иҭахаз ахәыҷқәа, аҷкәынцәа атрактор ҳцаны иҭыганы иаагар акәын ихәыз, абольницахь иаагон, иԥсыз аҭыԥ ахь инаагон аштабқәа рахь, абри иахьахәлаанӡа абри ҳаҿын, хымш, мышкы, хымш Тҟәарчал ҳцаны ҳаанауаз ыҟан. Асолиарка маҷын, абензин маҷын, амашьынақәагь ҩаара еиқәшәаз ҳамаӡамызт. Уқыҭа атәы умҳәакәа, уара ухатәы аҳәарагьы ихәарҭаӡам. Избанзар, Жәмыркәыла шамахамзар уаҩ дыҟаӡам, шәақьк мкны изкымзгьы зегьы напыла. Ма афатә ҟарҵон, ма мҵык ааргон, ма мцак ааргон, абри иаҿын, ҳаибара убри ҳаҿын, хәыҷгьы дугьы. Уаха шаанӡа ианбаршьуеи, уа снаряд анагәыдлалак итҟәацын, колоиак иԥҳәыс афатә шыҟалҵоз, лыҩны уа дашьит. Аибашьра еибашьраны иаҳмырҟаҵоз, иҳалшоз ахәыҷы ала, абас Мыркәыла ҳаҿын, баба, аԥсы, арибажыр ҳәа аԥсыӡ ирҿаҵоз ҭаҳҭәон, атрансформатор ҭаҳҭәон, анегрол ашин ҭаҳҭәон. Уи ихьшәашәан аӡын ыҟан, џьаргьы ҳазаӡомызт, амҩаду ҳангылан, аӡәи-аӡәи абас ҳацхыраауа, аӡәи-аӡәи абас ҳацхыраауа, гәаҟла акәын ҳшаҿыз. Сыԥшәма ԥҳәыс, лԥеи лареи вертолиот дҭалт аахьы абри аҟәарчаԥан. Ари арҭ ицеит ҳәагьы сыҟаӡам сара. Ҳашьҭахь саннеиуа, соума, Заур убас иҳәан, Тҟәарчалҟа цатәы сымоуп, егьус. Умцан, уара, мыжда унеиргьы абольница аан унеин уаангыл, иҳәеит. Убри, иҳәеит, аӡәы дыԥсит, аурыск, иҳәеит, абрахь даагатәуп, ас иҳәан, убри шыҟалаз симаҳарц иҭаххеит. Ҳашьҭахь снеит, сыԥшит, сыԥшит, аха саннеи, акушерка ԥҳәыск дылҵын, лҳәеит, убас лсашьа, лҳәан, аштаб ахь сҩеиуеит, Тҟәарчал иҟоу збоит, сҳәан. Уанџьалбеит, лҳәеит, ихаалаз маҳаӡа, лҳәан, иаалеи бара, сҳәан. Абас, абас, лҳәеит, авертолиот каҳан 80 ауаа дҭацәеит, лҳәеит. Сиздыруазар, иаҭоуп асоу. Саннеи зегьы ҳҳәо иҵәыуо атәыла дырго снеизар, астолб аан икыдуп, Адеиба, Адеиба. Нас абааԥсы, Ваниа Зарандиевич, саргьы уцәыӷәӷәа ухаҵами, иҳәеит, абааԥсы, иҳәеит, абас ауп иҳахьыз, егьи. Нас аибашьра цо сара уажә сҭаацәанҵәеит ҳәа сшәызшьуам, исҳәозеи? Абас зегьы ирхьыз ҟалеит, егьырҭ инхаз анцәагьы думырхын сҳәан, абас иаҳәан ҳаантәеит, уа ҳаилгеит. Уи сара санааи, Мыркәыла ираҳаит, абас умшәо, ишҭахаз, ишныҟаз зегьы раҳа. Иааит ибыдыршалт ҳәа. Баба дҵәыуо, баба хало иҟаз, аснариад аҩны иҩналшьа, хыхьхалашьа ҳамаӡамызт, ҳазгылаз акәын зегьы ҳзеибабоз. Нас убри нахысгьы, декабр 14 нахысгьы ақыҭараҿы шәшаҿыз еиԥш ауаа шәрыцхраауан? Акакь. Убри сшаҿыз сааҟәыҵуазма, арҭ нҵәеит, арҭ ԥсит ҳәа саҿын, саҿын, аибашьра еилгеит, аибашьра анеилга ашьҭахь, уажәшьҭа издыруаз хәышәтәра схала сықәхеит, алеиԥш сҟыла саххеит, иаша басҳәап, аӡәгьы дыҟаӡамкәа, аӡәгьы дахӡамкәа, исыӡам хәыҷы аиҳабык Гагра аҵарахьы дыҟан, егьи аҷкәын састәан, ихәны иҟоу уи Қәыблиаан дырхәын, Заур иахь, Лакәыҭ иаҳәон, ила иԥсы ҭоуп. Ишьҭахь игәчама, бутылка шеибгоу иҭало вообще иԥыржәеит, исколкақәа бжакы илхӡам, инвалид второй группа. Ну, шәҭаацәа ишәыгхаз рыԥсы шәымоума? Исымаӡам, уажәы анышәынтәала амҩа аадыртит, убрахь сцоит, нышәынҭрақәак ыҵхны иаазгоит, рнышәынҭра аасахьеит, убри ижьуеит, саргьы сԥсуа сыжәуазар. У меня погибла мама во время войны. В конце войны уже это было, 20 сентября 93-го года. Это упал последний снаряд в селе Меркула. А мама, по имени, по фамилии мама? Цулукия Ольга Иродовна. Ей было 24 года в то время. А детей у неё было сколько? У нас было двое. Моя сестра младшая была с ней в это время. Она получила множественное ранение от осколков снаряда при взрыве. Она накрыла мою сестру собой и получила вот множественное. Она прожила. Это случилось 17 сентября, но она умерла 20-го, уже 2 дня она истекала кровью после операции, её не смогли спасти. Она в Ткварчели лежала, наверное? Да, она лежала в Ткварчельской больнице. А сестра была с мамой в Меркуле, а вы? Да, я находилась с бабушкой в Пицундах. Меня бабушка забрала в Пицунду с собой, а мама находилась, моя сестра, вернее, находилась с мамой дома. Ну, и отец тоже там, наверное? Отец, ну, отец был на фронте, и мама моя была, в принципе, она тоже, могу сказать, что была на войне, она у Лакута была в батальоне, помогала, стирала, ну, то, что могла делать, она была при штабе у них. А в это время она находилась дома с моей сестрой, когда упал снаряд. Отца не было дома. Моя сестра, когда это всё произошло, выбежала на улицу, стала кричать: «Помогите!» Тогда вот позвали отца, прибежали все, но уже ничем не могли помочь. Повезли в больницу, прооперировали её. Она прожила ещё 2 дня, истекая кровью, и через 2 дня она умерла. Ваша сестра обо всём этом помнит до сих пор? Да, она это всё помнит. У неё до сих пор даже на этой почве есть какое-то отклонение. Она болеет? Ну, как бы она не болеет, но чуть-чуть замкнутая в себе после этого. Даже соседи после войны удивлялись, что она ходит в школу, потому что у неё был такой шок. После этого всего она без мамы практически вообще не могла. Поэтому она осталась с мамой, а меня бабушка забрала. Она 2 дня, если не видела маму, у неё начиналась температура, вот всё такое. Очень тяжело она это пережила. Кто вас вырастил? Нас вырастили дедушка с бабушкой. И тётя. Ну, вы помните маму хорошо? Да, я очень хорошо помню свою маму. Мыркәыла ақыҭаны, даара аибашьра ӷәӷәа рхыргеит, абааԥсы ҟарҵеит. Ауаа рыҩнқәа ҩналаны, ақыҭаны даара ахәымгара ҟарҵеит. Ажәлар даара иӷәӷәаны азарал рнаҭеит. Шәара шәҿы инеима? Ҳара ҳҿы, Мыркәыла ақыҭаны первый аҩналара ҳа ҳаҩны иҩналеит. Ваниа Хәырхәмал иҩны иҩналеит, аҩбатәи ҳара ҳаҩны иҩналеит. Уа абааԥсы ахәыҷқәа, наҟ-ааҟ исмоҭеи, гәыла хәыҷы дышсызкыз, ашҭа иҭалеит, алақәа ҩба ҿаҳәан, алақәа ԥсит. Ашҭа иҭахысуа, абааԥсы ҟаҵаны, уахыки-ҽнаки зынӡа абна ҳаза. Ирымԥыхьашәоз ргеит, аха акаамеҭгьы рымгаӡеит, ақыҭ бызшәала уаҵәы ҳааиуеит, амашьына ҳаманы ҳәа абас ианҵаны ицеит. Дыхәны дыҟан, сыԥҳа. Абольница аҟны дышьҭан, ахәцәа ахьыргоз дышцоз, абри аҩыза аус сақәшәеит. Гәдоуҭаҟа дрышьҭит, лԥынҵа ашьа рызнымкылеит, ну, деиқәдырхеит, аха дыцәгьала дыҟаны, лхәыҷи лареи ишцоз, вертолиот аниҭахагәышьеит ҩбоуп. 47 рзы. Сыԥҳа 27 шықәса лхыҵуан, ахәыҷы 7 шықәса лхыҵуан. Рыбаҩгьы сымам, рыншәҭрагьы сымам, абри аҩыза усуп. Ҳамҭакы ҳаангылеит ҳқыҭараҿы, уи абомбақәа аларыжьуан, даара иуадаҩын, аанҿасшьа амамызт, еиҳаракгьы ахшара змаз рзыҳәан ицәгьан, ахәыҷқәа змаз рзыҳәан. Аха ичҳауа, ичҳауа, нас аппозициаҿы итәақәаз ауаагьы урҭгьы нас есҩаша афатә раҳамҭар ауамызт азыҳәан ахыҵрагь даара исҭахымызт, акраамҭагь ҳаангылт, аха ахәыҷқәа анумоу ицәгьоуп, иуадаҩуп, ашҭа иҭаҳауан аснариадқәа, убри азыҳәан ҳахымҵыр ада ԥсыхәа анаҳмоу Тҟәарчал ҳхы ҳархеит. Тҟәарчал уагь ахыҵакарҭа ус аиоура маншәалагәышьамызт, аха иҟаҳҵоз ҳафатә-ҳажәтә иҳамаз ахәыҷала амҩа ҳақәлан ҳцон. Уажәы убра сыхҭыскны сеиҳа гәыҭшьаагашәа схаҿы инханы сгәы ҭызшьаауа убригьы салацәажәар сҭахуп. Ахәыҷқәа сыманы, нас сыҷкәын аиҳабы, нас 15 шықәса ракәын ихыҵуаз, даҵанакӡомызт аибашьрахь ацара, аха Тҟәарчал ҳаннеи, ипаспорт хәыҷык инацҵашәа, ишықәс нацҵашәа иааҟаиҵан, Анцупов икоманда далалеит. Нас усынтәи, нас апозициақәа рахь дцон егьиун. Ус зны аҩныҟа даабжьысны, иаргьы ахәыҷы еиҵбгьы сыман Тҟәарчал ҳашцоз, ус уи ашықәсан усгьы ижәдыруеит, ас ду леит. Ҳашцоз акәымкәа, амҩан акәасқьа ҳанкылсхьан еиԥш, аӡынрагьы амшқәа даара имаҷуп, ирлас ихәлоит, иаҳцәыхәлеит амҩа ҳшықәыз, шьапыла ҳцон, убригьы амҩагь ҭӷәыхаа иабаҟахыз, атрактор мҩа ҳанылан ҳашцоз, сышьҭахь дааиуан схәыҷы еиҵбы, хәыҷык ҳнаскьахьан еиԥш дсызгәамҭаӡеит ахәыҷы, саахьаԥшзар схәыҷы даҟаӡам. Убри аамҭазы иаразнак саныгьежьыз, ахәыҷы ихыҵуан усҟан 8-ҟа шықәса. Санхьаԥш, данысымба, нас аҭыжаарақәа аҟан сышьҭан, ажрақәа узгәаҭаӡомызт, ажра дҭаҳазаарын схәыҷы, ихыцәхәыцоуп сызнасхьыԥшыз. Убысҟан сгәы лҭаҳаит иаразнакы, сгәы каҳаит, аха ажыжәҳәагьы схәыҷгьы даагьежьын, даашьҭаҳхны, шьапыла асааҭ 11 иҽеи абас ҳкәытрабааха, ҳбааӡаха Тҟәарчал ҳанкылсит. Схәыҷы, нас аиҳабы аибашьрахь идәықәлаз убригь аибашьрааны дыӡит ҳәа, нас ацагьара аныргоз аамҭа азыҳәан дыӡит ҳәа, иара иашьагьы дицын, иашьа ҳәа, нас санхәыԥҳа лыҷкәын. Аибашьраан ибжьаӡит абарҭ ахәыҷқәа ҳәа адырра роуит ақыҭараҿы, аха са сахьҵәҟьа ирзыгәаӷьуамызт аҳәара. Ус ԥыҭк, хымш раҟара ааҵуан еиԥш, нас ус исаҳаит, сыстәқәа исзааигәацәаз исарҳәеит, абас ахәыҷқәа рымбаӡеит рхабар ҳәа. Нас ҳҳәарахеит, ҟаарахеит ҳашҭаҿы. Ицәгьахеит. Нас ҳуазыра зегьы ашҭа ҳақәнагеит. Ус ахәыҷқәа, нас сабхәындацәа ихәыҷқәа аанагин, ажь рфон аҵла иқәын, шьҭа хымш ҟаҵхьан еиԥш, ахәыҷы ҿылҭит, абрахь, лҳәеит, аруаҩык даауашәа збоит, Альберт иакәымзаат ҳәа ҿылҭит. Азнык азыҳәан ҳаибарыҩны зегьы агәашә аҿы ҳаннеи ҳанаԥшы, ихаран аӡә даауан, армаҭәа ишәын, абџьаргьы еиҟәаҟәа иқәын. Ҳаргьы ҳаҩуа ҳаиԥыло, иаргьы дааскьо ҳаиԥыло, абраҟа ҳаиԥыларагь даара игәыҭшьаага усын. Мыркәыла ақыҭа аибашьраан ихнагаз уамак ала иуадаҩуп аиҭаҳәара. Сара аибашьра ианалагаз аҽны инаркны иаанҵәаанӡа сгәы иҭнымҵәо ахҭысқәа рацәаны срықәшәеит. Ҭынч уааԥсыра аибашьра иалаӡыз рацәаҩуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы сгәыла бырг, сгәыла ԥҳәыс бырг Тамара Калоева. Лыҩны дшыҟаз, абомба акажьра ианалага, убри илаахан лыҩны аҭыҵгьы абжа амнахуеит, ларгьы убраҟа дҭахоит. Сара сыблала избеит убри аԥҳәыс убас еиԥш ахҭыс данақәшәаз. Убас еиԥш иҭаха абыргцәа, сара инасцәыхараны инхоз аиҳәшьцәа Кәарҷиа Мамеи Маианеи рҩыџьегьы ибыргцәан, рыҩны кажьны ихыҵны изцомызт, Арадунтәи атанк иҭнарҟьаз ахы шнеиуаз, дара ираахан рҩыџьегьы убра иашьит, иаразнакгьы уаҩы изгәамҭаӡакәан, рааигәа-сигәа уаҩы днеиртә иҟаӡамызт, анеира цәгьан, иуадаҩын азыҳәан ҳәа, ласгьы ирзышьҭымхит, убырҭгьы убраҟа иԥсит. Иара убас Буаа Ирод Роман-иԥа ҳәа дбыргын, 70 шықәса днархысхьан, Хәылбыҽха, уажәшьҭа еихсыӷьит, анигәахәуаз иҩны иуадаҩын, иҩныҟа анеира азыҳәан ҳәа, маҷк иҩны дацәыхараны дыҟан, ахәылбыҽха иҩныҟа дхынҳәны дышнеиуаз, асы дылаланы иҩны анеиха имҭакәан атанк ахы иҭҟьаз, ихы хнаҵәеит асы, асы дылыжьын ихыхҵәаны, сара сыблала избаз убас еиԥш ахҭысқәа ауп. Ҳара ҳашкол аҿы, ашкол иҳазҭаз актәи акласс иалган аҩбатәи акласс ашҟа ицаз Лакашьиаԥҳа Лолита ҳгәы дҭанҵәаӡом иахьагьы, ҳарҭ рҵаҩцәагьы, Мыркәылаа зегьы. Убригьы илыхьыз ауаҩы изымдырӡо даачмазаҩхан, Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы днаргеит, аха уагьы илыхәоз ҳәа акагьы ҟамло. Абас еиԥш, нас, аҭагылазаашьа рыманы, иахьатәи аҭагылазаашьа ыҟазҭгьы, уи ахәыҷы агәра ганы сыҟоуп, нас, илыхьуаз уи еилкааны, егьины дырхәышәтәыртә еиԥш, џьара дрызгозҭгьы, ҳәаа ихыҵны изҵозҭгьы, хәшәык лыман дыҟазҭгьы, убригьы убри аибашьра иахҟьеит ҳәа изысыԥхьаӡоит. Убас еиԥш, аҩбатәи акласс аҿы дсызтәан сҵаҩы Амқәаб Асҭан, ахԥатәи акласс ахь дцон. Убригьы аибашьра, нас, Мыркәыла амацәаз ҳҭакыҵәҟьан иаахҵәаны, Арадуи Беслахә, Мыркәыла ҳара иаҳгәылацәаз ақырҭқәа рацәаҩны иҳаланхон, урҭгьы ҳара иааҳәны иаҳҿагылеит. Убарҭ ирыхҟьаны, нас, араҟа ахысра ицоз дацәшәаны ран ҩыџьа лхәыҷқәа рнапы ианкны илыманы Тҟәарчалҟа дцеит. Дахьнеиз, ианнеиз аҽныҵәҟьа, ахәыҷқәа хәмарра ҳәа иахьдәылҵыз, афымцацәа ҳәа мҩаԥызго ашьаҟа ду аҳаракыра дахьықәлаз, далҟьан дҟәыбаса дцеит. Убри ахәыҷы сыбла ахаангьы дхыҵуам, убас еиԥш иԥсышьа ҟалеит. Издыруада, аҩны дыҟазҭгьы, даҽакала ма иҟалап иԥсы ҭахазҭгьы. Иара убас сгәыла ԥҳәыс Олиа, Ольга Цулукиа, Кәарацхелиа дрыман, ҩыџьа ахәыҷқәа лыман, лара ԥҳәыс лбаҩлтәымкәангьы дыҟан. Абомба анкарыжьуаз, лыҩны ашьҭахьҵәҟьа лындәылҵра иақәшәан, убра дашьит. Ари лхәыҷқәа ибархь усууа ианлыцрыхоз, уи атәы ҳәара цәгьоуп, иуадаҩуп, сыбла ихгылоуп иахьагьы, абас еиԥш иҟоу аибашьраан ианалага инаркны иаанҵәаанӡа аибашьра ахьцоз сқыҭаҿын сыҟан. Избоз, исаҳауаз уи даараӡа исцәыуадаҩуп. Лассы-лассы ақыҭа иалахысуан. Мышкы еихсыӷьыр, зегь акоуп, аҩбатәи амшқәа рыҽны иналагон, нас ҳшырхамышҭыз ҳдырдырыртә еиԥш, абас иналагон. Беслахә ала иаларыжьуан аснариадқәа, сынтәа иара ду. Ҳара абри нанҳәа 18 рыҽны зегь раԥхьаӡа акәын Мыркәыла атанкқәа хәбеи амашьына дуқәа рыла ауаа инеит, Мхьыдрионе ҳәа изышьҭаз ргәыԥ. Убырҭ иахьеиԥш исгәалашәоит, рхы алента еиқәаҵәақәа аҭаны, амаика еиқәаҵәақәа рышәҵаны, ирыланы, зегьы равтоматқәа кны, абас еиԥш ажәабжь, жәабжьк еилаҳкаап ҳәа ҳҽааизаҳкын, афабрика, ачаи фабрика ахьыҟоу ааигәара ҳшыҟаз, убас иааин ҳаркит мышкы, амза 19 рзыҳәан ҳәа, август. Убысҟан фҩык итҟәаны иргарцгьы иалагеит, егьырҭ рышьҭит, даараӡа идыргәаҟит, аха усҟан ашьрақәаҵәҟьа ыҟаӡамызт, арҳәра аҟан, убарҭ Мхьыдрионаа ргәыԥ арҳәра акәын еиҳараӡак изҿыз. Сара сыблала избаз, сара схаҭагьы уаҟа саннеи, афабрика, абри амашьына дуқәа КамАЗқәа ирыцыз иҩналаны зегьы налеидырҭәит, иаарбоз зегьы-зегьы рыманы ицеит, акрыфарҭа дырҳәит, инидырҳәит, усҟан иаҳа амал иашьҭан. Асекциақәа, нас, ауаҭахқәа уа ҩбаны игылоуп, ԥшьба-хәба еихагыла иҟақәоу аҩнқәа. Убри иҩназ ачаи фабрикаҿы аус зуаз ауаа ирымаз, ирыхӡыз рышәқәа, рыҩнашәқәа ԥыҽҽны иҩналаны ирбоз зегьы-зегьы дәылганы убарҭ амашьынақәа рҭәны ирыманы ицеит. Аибашьра цацыԥхьаӡа нас ушьҭа иаҳа-иаҳа рышьра иалагеит, иаҳа-иаҳа нас иуадаҩхо иалагеит. Ушьҭа ҳаргьы даараӡа ихьааҳго ҳалагеит, нас ушьҭа иаабоит ҳауаажәлар зегьы аҭахара иаҿуп, индырҵәоит. Абарҭ, нас, абас еилгоит ҳәагьы гәаанагара ҳамаӡамызт убри аҟынӡа. Аинформациа абри аккумулиаторқәак ааргон, иаҿакны арадио, адкылага хәыҷқәа, арадиоприемникқәа ҳәа изышьҭаз, абарҭ аҿакны 5 аминуҭ ҳазыӡырҩуан итәаанӡа иҟаз, ицоз ахҭысқәа абри, нас, Гәдоуҭа, Гагра аныргазгьы убас убри анала иҳаҳаит. Нас арациақәа рыла анеибырҳәалак, ажәабжь ҳарҳәон иҟалаз-ианылаз ҳәа. Абас ажәабжь ҳаҳауан, мамзар ҳара ус еилкааны иҳазҳәоз ҳәа акгьы ҳамаӡамызт аинформациа. Ҳнеит убри аҟынӡа, нас ахәыҷқәагьы асахьа рхашҭит, абри аконфета асахьа рхашҭит, ача, ахәыҷқәа убра Гәдоуҭантә ианаауаз, абџьар анааргоз, убасҟан ачахьқәа ааргеит, акирпич чахьқәа. Убырҭ, убри шыҟалаз сыздыруам, сабхәында имԥыхьашәан, иман данааи, ахәыҷқәа инаҭҳаркы, ари изакәи ҳәа иҵаауан, изакәыз рзымдырӡеит. Нас ари ача ҳәа иахьӡын, ари амгьал, ахрыӷ мгьал, ашларца мгьал рзаҳаҵон, изакәыз рыздырӡомызт, уамашәа ирбон. Первые дни, вот как началась война, самые такие эти, оттуда и начались вот эти танки грузинские, как вошли, они мародёрничали, по селу ходили, в каждый дом заходили, всё переворачивали. Ну, что было в каждом доме, конечно, мы не видим, но что было в нашем доме. Мама держала мою племянницу маленькую, новорожденный ребёнок был. И они: «Что ты, говорит, куклу там держишь, мол, притворяешься?» Золото искали, деньги искали, потом зятю поставили в автомат, в висок, и давай деньги, иначе, мол, там где-то стреляли, видите, говорит, как мы здесь тоже сделаем. Ну, ходили по всем домам и издевались очень много. Соседа одного в плен забрали тогда грузины и допытывали, пытали, ногти вот прямо живым выдирали у него. Такие вот вещи. А вы помните фамилию этого соседа? Киргизский Лаврентий. Там через один дом бомба упала во двор, дом полностью вот в землю ушёл. Первые дни без оружия были. Потом вот Заранди, Лакут, вот они оружие привезли, всё, потом уже с оружием стали. А первое время они без оружия были. Старший брат в Карачаевске находился у бабушки моей. И когда вот эта война пошла, он пешком вот с группами через перевал пешком пошёл, воевал. А мама была в Садзыхе. Ну, в то время как бы убирали, но она не могла. Дети воюют, я здесь, и пришла домой. В тот день выстрелил, один снаряд попал, и в наш именно дом попал он. И дом наш разрушился. Вот так. Когда это было? 12 апреля. 93-го? Да. И под эти вот завалины, вот эти вот, дом весь вот развалился вот так. И она под эти развалины уже и вытащили, она уже была мёртвая. Сосед был, и тоже ему голову прямо снесло от снаряда. Вот так выстрелили, он там детей отправил, сам вышел и не успел, его вот эту голову ему снесло. Буава его вот. Еибашьра ианалага, ачара ҿыц иуны ҳаилгахьан, сҭаца хәыҷы, ахәыҷы длоун дыҟан. Мызкы зхыҵуа хәыҷы дҳаман. Абарҭ иаашьҭаҳхын, Кәазан иааҳгеит. Кәазангьы ала ахысра ианалага, наҟ акармараҟа сыӡӷаб аус ахьылуаз, сыӡӷаб абольницаҟны аус илуан. Медсестра ҳәа, Ленинград далгахьан. Аус убра илун, убра инхон, уаҩны иҩны. Ус уаҳа ианаҟәымҵа, абрахь Тҟәарчалҟа ииасит. Ахәыҷы дызҳаит, уи больница фымз зхыҵуа даналага ауп иқәланы ианца. Ицеит, уахьгьы иалахысуа ианалага ишԥаҟарҵаз? Ахәыҷқәа игәыӷьуа иалагеит. Маиа сыӡӷаб лхәыҷы дчмазаҩхеит, наҟ дга, мамзар ара дысықәсуеит ҳәа ларҳәан деилагеит. Сҭаца лан сара инаскьазгоит лҳәеит, нас аҷкәынцәагьы Коба дыҟан, иашьа дыҟан, еиҭа ҳамаҳә дыҟан, уи сыӡӷаб лхаҵа, асҟаҩык ҳацәа ахьыҟаз сара аҩны саангылеит, аҭакәажә дсыман дчмазаҩы. Ус ишыҟаз. Авертолиот 14 декабр мзазы ицоз авертолиот иҭарҵеит. Ицаз аҟынтәи ԥшьаҩык убра иҭаххьеит, ахәаҩыктәи сымаҳә сыӡӷаб лхаҵа аҩны 26 декабря наступление аныҟарҵа, ҳаҩны иақәыржьит. Ацәашьқәа сыркит амыждара азыҳәан, агәылацәа иаан исыдтәалан, ацәашьқәа иркы рҳәеит, урҭ имсызаргьы ҟалап, зегьы иаха всё равно рҳәеит, еибаркыроуп рҳәан, исырбжьон сара, сыздырӡомызт акраамҭа. Ацәашьқәа исыркын, алҩа ианырба, амцагьы аднак иҟасҵеит, џьара акы иқәысҵап ҳәа. Убри алҩа ирбеит ақырҭцәа, абрахь ииасны иҟан ҳаигәара хыхь иқәтәан. Ирбеит, аҟәақҳәа ишиашоу ҳақәыржьит абомбақәа. Ари сымаҳә минуҭк азы уа дашьит, ҳаҩны икаҳаит, сыҷкәын ихы цәгьала дырҟәаҟәан, ашьа иҿыҵуан, больница аҟны дышьҭан Тҟәарчал, уантәи дҭыҵаны, еиҭа апост ахь дцеит, имуит, саргьы сыԥсы аадисҵар исхароуп рцара, иҳәеит арҭ иахьцаз. Уи авертолиот аҿын, 14 рзыҳәан, декабр азын, иҭахаз, изусҭцәоу ҳашәҳәа. Ԥшьҩык иҭахаз шәҭаацәара аҟынтә. Ԥшьҩык, убырҭ сыӡӷаби сҭацеи рхәыҷқәа хҩык иҟоуп. Шәҭаацәара аҟынтәи хәҩык ҭахеит. Сҭаацәара аҟынтә. Хәҩык ҭахеит. Нас сымаҳә убырҭ мышьнижәа ицан ауп аҩны дшашьыз сымаҳә. Уи нахыс сыҷкәын еиҳабы. Сыҷкәын еиҳабы абра аус иуан, аԥсуа, аурыс театр аҟны аус иуан. Мераб. Мераб. Ари сара соуп исхароу иҳәан. Уи уаанӡагьы ихы кыдиҟьозаарын, кыдиҟьозаарын, чымазарақәа ишьҭнахын, епилепсиа иоуа далагеит, ус-ус хышықәса рыла иаргьы уаҳа акагьы имыхәаӡакәа адунеи дақәҳаршеит. Арежиссиор Мераб Ҷыҭанаа иоуп. Мераб Ҷыҭанаа иан ҭаацәара ҳауп ҳара. Абџьар кны аԥсра дызҿу абыржәы Гәыбжьантәи аҷкәын Зураб убысҟан даҵаххьеит убри амашьына, аҩны. Аҩны икаҳаз убра даҵахан, ихы ҟәаҟәаз, ашьа иҿыҵуа убыс больницахь дыргеит убысҟан. Убриоуп цәгьала исымоу уажәы. Уи нахыс сыԥшәма дычмазаҩхан, наҟ дыԥсит, дбольницахьҵәҟьа дымцаӡеит. Операциа бҭахуп рҳәеит, аха имуит, дкаҳахьан. Уи ус дыԥсит. Ахәыҷыҵәҟьа, аԥшқа хәыҷы, ашәыр ахь идыркыз, убри дахаԥсааит. Абриаҟара 10-ҩык ауаа сыҩны иԥсхьеит. Абас зегьы еибашьра хҟьеит, нан, мамзар, чымазара ҳәа ҳаины ашәа ҳәарамзар акагьы ыҟаӡамызт. Аибашьра анцоз ҿыц иналагаз, акразаҟны сҭаца еиҳабы, сыҷкәын иԥҳәыс, лхәыҷқәа лыцны егьины, сыӡӷаб аӡәызаҵәык дсыман, Кәтол дрыман, Коӷониа ҷкәынак диман. Абарҭ аибашьра аналага рхәыҷқәа рыманы Гәдоуҭаҟа иганы иныжьны даарц игәы иҭан сымаҳә абри Коӷониа. Ус Тҟәарчалҟа дцан, ихәыҷгьы иԥҳәысгьы иаргьы уа дыҟан. Ус ари сҭаца, сыҷкәын иԥҳәыс, лхәыҷқәа шьҭылхын, уигьы уахь дрыцысҵон иҳәан, сыҷкәын диман дцан, уигьы Тҟәарчал дынижьын. Авертолиот ҳамҭак имааикәан иҟан, ианааи нахыс иҩҭалан, 20 минуҭ рыԥсы ҭаӡамызт, Гәдоуҭа иҭадырхәашеит, 14 рзыҳәан. Уа икаҳаит ҳәа ани адырра анҳау, нас ҳашҳаҟаларыз ашәа ижәдыруеит ушьҭа ани аби. Аҳәарагьы ами атәыла абгара аналага, ҳадырцә алызга ами хыхь иқәтәан дара аиҳаракыраҿы. Убрахь ами ҳаихысуа иалагеит, ҳабжьы анраҳа. Нас шәыбжьы шәмырган, шәҽаанышәкылароуп, егьи ҳәа ами, ҳааныркылақәа егьи ами, аха ишԥанукыло ами, ахәыҷқәа ран, ранду ами, аҳәара даҿуп, саргьы ами, нас. Иҳаихысуа егьиуа ами, ҳааныркылан, аухаҵәҟьа ҳақәҵны ҳамцар ԥсыхәа ҟамлеит. Избанзар, ҳашьҭыбжьқәа аныцәгьаха ами, арахь ҳажәла иалагеит. Аухаҵәҟьа ҳақәҵны ҳцан, Рек аҟны абра ижәгылан, убра ҳаҟан. Шаҟаҩы шәҭаацәа вертолиот аҿы иҭахаз? Сҭаацәа, сыӡӷаб лҟынтәи ахәыҷы длыцын, фымз зхыҵуаз. Лхаҵа, лара хҩык. Сыӡӷаб, сҭаца, ҩыџьа ахәыҷқәа лыцын аҷкәынцәа. Фҩык рыбаҩ аҟны исымаӡамкәа абас сҭаханы сыҟоуп. Гәдоуҭа анышә иамоума? Гәдоуҭа анышә иамоу ҳәа абра ҳцоит, ҳаауеит, ҳаздырам. Ҳара ҳа сла иамбеит, ами, рыбаҩгьы сыздырам, иахьыҟоугьы сыздырам. Аха агәра ҳгозар акәхап, убра ҳнеины ҳааиуеит, иҟаҳҵари. Егьыс са сҳаблаҿы ами, танк абжьалан ибжьысны ицон, ихысуан, егьиуан ҳадыршәарц, ҳадыршәарц. Ус сыҷкәынцәа ами, рыхҩыкгьы еибашьуан. Аҷкәын еиҳабы зҭаацәа аҭахаз, Беслахә еибашьуан. Аиҵбацәагьы Беслахә еибашьуан. Ҳара ҳақәҵны ҳанца нахыс, дара ринхеит. Сыҩнқәа уи еихысуа акгьы нымхеит. Аҷкәынгьы иҭаацәа нахазгьы алызгаз ааигәара ҟами, аҩны иҟаҵаны иҳазгылан, просто аҩналара амыӡра уаҳагьы аҭахым, уи иҟәыбас иргеит Баха. Са схатә ҩнгьы уи иҟәыбас иргеит, акагьы ыҟаӡамкәан ус иааҟарҵеит. Нас уа ҳазаангылаӡомызт, ҳцеит, ҳақәҵны ҳаргьы абра Река ҳаман. Шықәсык убра ҳаҟан. Ианеилга аибашьра, нас арахь ҳаҿахан ҳанааи, акгьы ыҟаӡамзи, аха ҿыцны аҟны акы ааго, ҩба ааго, егьиуа аҟны хәыҷык мыҷқәак ҟаҳҵан, убра ҳаҟагәышьан аҟны уи нахыс. Сзынхоз аҳабла агыруа ҳаблан. Шәара, рҳәеит, абри напы казну шәахьыҟоу, шәара рыцҳақәа, рҳәеит, аҟны наҟ шәықәаагоит уахыкала, рҳәеит. Аделегациа сзааиуан сара, саԥсуашәа аҟны уа срыланхон. Бжьҭаӡык ҳнеихон убраҟа. Абрахь Ԥақәашьынтәи аӡә дырны дааиуазар, уара уҟны иҳамоуп аус, иадырра ҳаумҭар, ами уахыкала уқәаагоит ҳәа, ами ус сдыршәон, егьиуан. Иааираны иҟадаз ҳәа сгәы иаанагон сара, ами ара дара аусқәа мҩаԥыргоз, аибашьра шыҟалозгьы сыздырӡом иарагьы. Ус, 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 аҩыза аныҟала, нас саргьы сыгәы иаанагеит абри азыҳәан сдыршәозгьы акәхарын ҳәа. Раԥхьаӡа ақыҭа иалалоз амародиорцәа ракәын еиҳараҩык. Еиҳараҩык урҭ зышьҭаз абри ахьымаҭәа, нас абри авидеоаппаратура ибзианы инхоз, егьиуаз ирыман дара ауаа, абри аҭыԥантәи инхоз ауаа зегьы рдыруан ҳара ҳшынхоз, иахьгатәыз. Аҭыԥантәи ақырҭқәа. Ақырҭқәа. Агырқәа. Ақырҭқәа, агырқәа. Уаҵәҟьа ҳара 800 ҭӡы раҟара аҟан Беслахә, урҭ рҟынтәи 200 ҭӡы аҟара акәын аԥсуаа инхоз, егьырҭ 600 ҭӡы дара ракәын. Абас иааҳаркәыршаны дара нхон, абри, ишырҳәо еиԥш, полудуга, полукольцо ҳа ҳҭатәан ура, аԥсуаа. Ҳҭагылазаашьа егьа ицәгьазаргьы, ҳара дара ираҳҳәеит, дара инхозгьы ирацәаны иҟан, Сталин ихаан иаанагаз ыҟан, уаанӡа 150 шықәса инхоз Гогиа, Барамиа ыҟан, егьи урҭ ирацәаӡаны кыр ҵуан инхоижьҭеи. Убырҭ ираҳҳәеит, шәааи арахь, избанзар, рҭацацәа, аԥсацәа, рҭацацәас ирыман, аиуара аҟан, значит, аигәылара аҟан, уи нас уажәы изаҳӡои? Абас иҟан аԥсҭазаараҿы, убыс акәын ишыҟаз, еилахәын, значит, убыс ауаа анеицынха, ма аӡә хаҵа Нас дцап, рхы шԥамҩаԥыргеи дара? Рхы шымҩаԥыргаз убыс ауп, мап, ҳара абрахь ауп ҳамҩа рҳәеит, ҳара рҳәеит, шәара шәҿы иаҳҭахӡам, ҳара Қырҭтәыла абри иааиз ақырҭцәа ҳрыдгылоит, абрахь ауп ҳара, шәареи ҳареи уаанӡагьы ашкол ршахьан, акәасқьа ииасхьан, аколхоз ршарц, адгьылқәа ршарц, егьырҭ ирацәаны, аԥышәарақәа ирацәаны Нас иҟарҵахьан. Беслахә ақырҭцәа инхоз абасҟаҩык 600 ҭӡы ахьыҟаз абрахь аԥсуаа ирыдгылоз аӡәгьы дҟамлаӡеи? Дҟамлаӡеит, избанзар, урҭ зегьы абри амилаҭ политика, абри Гамсахурдиа ихаантәи, нас абри еиланагеит, дара абри ачымазара, абри арахә ачымазара анрылало, аҿкы анрылало еиԥш, абас иаарылалан, абарҭ аиуарагьы рхашҭит, аиҩызарагьы рхашҭын, зегьы аӷацәа реиԥш, аибашьра анцоз, шықәсыки 45 мши ҳаихысуан иқәгыланы, дара ахәаҿы иқәгылан, ахәреи ахәын, Беслахәаа ицаны еибашьуан уаҟа. Уахь ицаны, арахь Очамчыраҟа ииасны, уахь инхон, аҷкәынцәа, дара рыҷкәынцәа зегь цаны, апозициақәа рҿы инеины еибашьуан, еиҳарак активла рхы зхы адырԥшуаз, абри ҳара иҳаланхоз, ҳчеиџьыка зфоз, иҳацызфоз, иҳацынхоз роуп еиҳаракгьы абас ҳаихысуаз. Шықәсык инареиҳаны, иахьеи уахеи Беслахә ақыҭа ахысра иаҿын, атәыла бгон, ауаҩы, значит, иаанхаз заанхеи ҳәа аҽԥныҳәа румҭозар уаҳа аҽԥныҳәа ҳамаӡам, Беслахә инхо зегьы. Ахәыҷқәа, аҳәсақәа, абыргцәа, убырҭ рыԥсҭазаашьа шԥаҟаз? Ахәыҷқәа, абыргцәа, Тҟәарчал иԥхьакны иҳаман ҳара, уахь ақыҭақәа рахь. Уи иаразнак ишәзалымгаӡеит, иаразнак уеизгьы иалыжәгаанӡа. Иаҳзалымгаӡеит, аха уаанӡа иалалон дара, ирбалак, ауаҩы данырбалакгьы даԥсуоуп ҳәа дыкны дыргон, аџьамыҟәацәгьа дақәдыршәон. Убас Нугзар ҳәа ҳишьҭоуп ҳара, Гиви ихьӡуп, ус по паспорту Бигәаа, дыркын, дыргеит. Дыркы, икыз уи абџьар икымызт, акы икымызт, аха дыргеит, дахьаԥсуа аҟынтәи дыргәаҟуан, Беслахә иалаланы, атанк ала иалалан, кырынтә иалалан, Гәлиа ҳәа Барцхелиа дынхон, иҩныҟа убас иргеит, Кәасқьыр Бода иҩны еихсит, танкла иаадгылан, убас ирацәаҩны аҩны, зегь раԥхьаӡа ирыблыз аҩны, Мамка ҳәа ҳишьҭан ҳара, Иван Константин-иԥа Берлаа иҩны рыблит, избанзар иара иԥшәма ԥҳәыс қырҭуа жәлан, аха абри есымша аԥсуаа дрыдгылан, есымша дара дырҿагылан, дара, лара, дшақырҭуазгьы ақырҭқәа дырҿагыланы, абри иҟашәҵо ҽеим, Аԥсны шәынхоит, абраҵәҟьа шәыҟаз ишахәҭоу шәхы мҩаԥыжәгала ҳәа абас драбжьон аҟынтәи, абри лгәаӷ рыман, раԥхьаӡа абри аҩны рыблит. Убас ирацәаҩны аҩнқәа ирыҩналон, амашьына ахьыргаз ыҟоуп, видеоаппаратурама, егьыма, ҳаҩныгьы иааит, аха ҳара егьҳамаӡамызт, убри аҟынтәи егьрымгаӡеит ҳа ҳҟынтәи. Убас раԥхьаӡа иааиз аволна абарҭ зегьы ӷьычцәан, мародиорцәан, абарҭ зегьы зышьҭаз амалка ракәын, аибашьцәа ҳәа уаҵәҟьа имаҷын, дара ишон дара, 25 машьына. Нас? Нас хәыҷы-хәыҷла наҟ инаскьеит аоппозициа, ҳаҷкәынцәа, уа Катран иалаз ыҟан, иара гвардиа иалаз ыҟан, аҷкәынцәа быжь автоматк ҳаман раԥхьа апозициа анаҳкыз, убра Чарказиа архәы ҳәа иахьыҟоу абраҵәҟьа акопқәа рны дара ԥхьацаны, аиҳаракыраҿы убра Баслахәаа акопқәа рыжра ҳалаган, убра инҭатәеит аҷкәынцәа, аибашьра нҵәаанӡа хьаҵра ҟамҵакәа иахьеи уахеи ишреихысуаз, значит, убраҵәҟьа. Ақыҭауаа рхымҩаԥгашьа аибашьцәа иабанӡарыцхраауаз? Ҳа ҳтәқәа. Ааи, Беслахәаа. Беслахәаа, ишаҳҳәаз еиԥш, абыргцәа, ахәыҷқәа, аҳәса ԥхьаҳкит, аха иаанхаз ахацәа, абџьар зкыз абџьар икын, апозициаҿы дтәан. Егьырҭ афатә ҟазҵо, ацхыраара, афатәыла, жәтәыла, зегьы рыла еиқәдыршәон, иара ақыҭа иаԥырымҵыз рацәаҩны иҟоуп. Убырҭгьы еибашьҩык ҵас иуԥхьаӡар алшоит, избанзар иахьеи уахеи аснариади хы икаҳауан Беслахә атәыла абгон, усгьы жәдыруазар акәхап, убри аҟнытәи убырҭгьы есымша, есминуҭ рхы ашәарҭара иҭагылан рыԥсҭазаара. Убас еицхыраан зегьы. Шәгәы ишԥаанаго, убарҭ ақырҭуа аибашьцәа, аԥсуа еибашьцәеи аҭынч ауааԥсыреи еилыхны ирзыҟазма? Урҭ ахысра иаҿын, аҩнқәа рдыруан, аҩнқәа уже Липартиа Ӡука ҳәа ҳишьҭоуп, Александр Липартиа иҩны, Ӡука, узынаҳҭиуеит аподарок ҳәа аснариадқәа абас инарышьҭуан, еиҭа ауаҩы дыҩназу, аԥҳәыс дыҩназу, ахәыҷы дыҩназу еилых рымаӡамызт иршьуаз, урҭ зегьы дара рзыҳәан зегь даран. Каџьа ҳәа Бигәаа сгәылара саԥхьа, сҿаԥхьаҵәҟьа дынхон, ҭагалан маи мзан даадәылҵын, ацәаӷәарагь хәыҷык аперемириашәа иаан. Ҭагалан акәым, маи акәзар, маи, ааԥынран. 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 Убри сцаны атрактор хәыҷык ҳаман, абраҵәҟьа сымхыс цәаӷәап, егьырҭгьы усгьы ҳаԥсы ҭан. Аи. Ашҭа, иашҭа агәҭаны дышнеиуаз азенитка ааиқәшәан, абраҵәҟьа дышьны абра дылкарыжьит. Иахьынтәи Ахәреинтәи ихысуан. Ахәреи, нас аперекресток ҳәа иахьашьҭои, Сакобали ҳәа, арахь хәыҷык иааскьаны иҟану, абри полукольцо ҳәа абас ҳҭакын, Беслахәаа даара ҳҭагылазаашьа цәгьан, ҳара ԥхьаҟа ҳцар, ҳҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, зегьы иахьеи уахеи абас ахқәа аауан.